Jojo, mislim, ono, Tebrix ovde, ono, morao sam kao da otmem kameru ovom coj, počeo čovjek da bulazni, počeo da šemi, ono, kao snimam neke retrospektive, mislim, čovjek me uči kako da sedem na stolicu, kako da će on me kaže kako ću da sedem na svoju stolicu, kako da će on meni da kaže kako ću da radim na svoj krevet, ali ipak sam odlučio se sažalim na njega, poslao mi čak neke snimke kao ono, njegovom drugom Stevici, 21. rođendan bio, pa snimio ono kako pili tamo na nekom klubu. Duše, snimak je sad nešto crn, ali ono, ajde da se sažalimo i da pustimo, pa zarite to. Idu to stories, bato! Možda se ne vidim sad, ali malo mi je 21. rođendan. Mali, kaži nešto, bato! Ja sam punoletan! Punoletan je po američkom zakonu, bato! Znači, ono, sad možda ide u Washington da pije, a sad je Mlađa tu! I da vidimo što ima da kaže Mlađa! Nikad on neće da bude punoletan! Nikad neće da bude punoletan! Svi smo crni, niko se ne vidi, ali jebi ga, brate! To je The Toy Story! Sviđa sam od rođenja, jesu! Yeah! The Toy Story, pa to! Motherfuck, ja smene Remka! Vi sad ne vidite ko šta priča, a nije ni bitno. Dale, kaži nešto, ne vidim se, brate! Lav pivo, pa to! Ima da izbaci ovaj klip, brate! Diraj, materi! Brate, sve strano! Niko teni! Niko se ne vidi, brate! Pa smo tesili, nismo je! Evo ga, Stevica, 21. rođendan mu, brate! Ono, idemo sutra kod njega na štornji, brate! Nećemo prase! Jer imaš jagnje, jebote! To je sarma! Ali je Sredo spremila sarmu, brate! Sarma je spremlja! Idemo! Sarma je spremlja, idemo! Ovaj su epizode da to stoji, brate! Malo mi je rođendan! Malo mi je rođendan, brate! I mali ide na Face! I mali ide na YouTube! I zna mesto gde možemo da idemo! I zna mesto gde možemo da idemo, brate! I zna možemo da idemo! Buko mi, brate! Buko mi brate, brate! Buko mi glad! Ja znam mesto gde možemo da idemo! Neće ti rođendan Stevice, brate, to je klip. Dalje do tu stoji, dalje vidite! Boli me, kurac! Stevici je rođendan!
jebote! Šta koji kurac, vato? Rođendan, idemo po američkom zakonu, može da pije alkohol i pivo i rakiju i pivo, idemo i vino, idemo i vino, idemo i vino, idemo pivo, idemo vino. Pizza je odbiljano, evo, počeo. Lepa. Slika je slobodno lepa. Ovo je Matrix. Komplimenti sutra. Ovo je Matrix, ja sam Neo. Ne, nisam Stacy, ja sam Neo. On je Neo. Ja sam Matrix, on je Neo, bato. Idemo Maximus, bre. Mazi bre, Maximus. Njemu je 21. rođendan, bato. Ej, Mato. koliko ima sati, bato? Pola 4. Pola 4, bre. Nije. Jeste. Jeste. Došli glave crno-belima protiv Genka. A da vidimo što se desilo sutradan. Fera. Da, Harry Potter, da. Šifeli. Kaži The Toy Story. Kaži kameru. Ajde ti. The Toy Stories, brate. Evo ga Mlađa, brate, on je najbolji stik. Kaži Mlađa. Kaži Mlađa, brate. Dođi vam kod Pejića, brate. Daj njega da snige će mi pokvari kadar. Dođi da snimiš leva ti Pejića. Đendo, brate, Kaži mi se nešto za Toy Story, brate, ovo ide A to je za Toy Story. za Toy Stories, brate. A, dođi bre. Kaži nešto za Toy Story. Ako je za Toy Story. Da. Recite mu da mi popuši kure slobodno. Ide, brate. Evo, brate, evo. To. Kaži na nemačkom ba to nešto, pošto si mi naučio tamo onaj jezik. Ich liebe dich so. O yeah. On me voli, to znači on me voli. On me voli, ej. Pejiću, okreni si i reci nešto, brate. Coa Stories, brate. To, brate. Javit ćemo ga organima vlasti. Kome, brate, koga? Malog Tomu, brate, što uznemirava radničane i Mnogo si opasan, brate, s tim novčanom. Mnogo sam opasan, brate, Da, stalo. brate, ja sam, brate, Ono, opasan. opasi, brate, sve. To Cvetkoviću kaže ono, Pa, ja mislim da gubimo, ali znaš ono kad kaže Blaž Nišković, to, rezultat iz real. Rezultat iz real. A ako niste znali kako se peru noge, evo Dej i Pekac će da vam pokažu. To, guli ga. Zašto je ovo? Pa ne, to je bre Da šerpe. Nije bre to. Pejiću, trljaj Pejiću, trljaj, brate. Evo Deja trljav, vidi, znači gore dole. Od futbala, brate, vidiš ništa. Fudbala, brate. Ne mogu da perem. Šta se uzeli to deterđent za Uzeli smo ovaj Axel Inox. Inox? Za čisti i daje sjaj svim Inox. I sad snima, brate. Evo, Mlađe i ja jedemo u kuru, brate. To story za te. Smara. Evo tu mi Pejićek kesu, brate. Slika me, nemoj da me snima. Svi ga jedu, brate. Mislim, kukuru. Idem ga pojednosti. To nije lepo, znači. Ja tebe volim, znaš. Ajde se pomirimo, ba to. Da, ti je bilo pio. Ja sam pio ba to Andol. Ja nemam pio ništa. Sepra, brate, sepra tamo. Sepra. Kreće se motorčeva. Ženka, brate. Ženka, ba to. Švajcarac. Ne, on mi žuće, brate. To vam kažem, žuće. Gde je žuće? On me čuo žuće umro. Jutro mi umro
došao žuća. Ovu smrt sam propratio sa svojim... Kukuruzom. Kukuruzom! Evo ga slavim tamo. Tako da rezumiram. Ovdje ideš pa. Idi, mali ti. Evo, perverzija na to. Idi me da budemo sveže, bre. Crno ti sve ustane to, kurva. Svega. Imaš ga oko usta, brate. Sve sam uvatio, brate. Sve je dokumentovano. Sve je dokumentovano, svi će biti pet. Ide sutra zato što kreći na nas. Ako ostavi da krećeš, kaži nisu bili klepovi da krećeš. Dobro, aj snimi me, evo. Da ja odmah kažem, bit će... No ti najče kad treba da... kako se voti sve. Pa taj najbolji do sada. Mora da mi gostujete u još nekom klipu kako na primjer... Evo Deja kaže kako postati builder, brate. Može on da radi, brate. Ovo je netko, E, da. A si mi udario na Zoom, brate. Hoćeš malo, brate? Pa šta radiš tu sad? Samo ga jedim. Da vidimo, ajde izbliza. To je dobro. Evo Stokić je napisao poruku. A ne vidi slepo. Što sam... Evo slike. Gde si mi rekao gde? Čuo telefon, brate, uopšte. Oj. Stokić treba da dojde. Izdu nas je. Izdu nas je Stokić Milan, brate. Jedan veliki pozdrav za Buzdu, jer i kod Buzde ćemo da idemo na... Evo, posle Zavetrin. šta si pravio? Kada šta? Sada, ludaku. Sada, ludak. Evo. Stokiću sad, brate, pravimo. Okreni, neka vidi. Evo Stokiću, tu pravimo, brate, tu smo svi. Bio si obavješten. Ovo dvorište znaš, više puta si bio ovdje. Sad sledi kulminacija, skidanje praseta i deranje. Pa, Biće veselo. Kakvu prognozu, vato? Kakvu prognozu dajete za ovo prase? prašit će da traje vrlo kratko. Rok upotrebe će biti vrlo mali. Evo ga mali! Meni, To u kadar, bato! Kaži mi, koja je tvoja prognoza za prase, koliko će da traje, brate? Ja snimam klip. Čitak 5 minuta. Sad mi slikaj, brate, da ga dođe. Vidi ga. To mali, ja ne slikam, snimam, brate. Ali ide u DCO Stories, bato, sve. Ide sve u DCO Stories, bato. Sad idemo mi da jedemo prase, a vi gledajte. I to će da vam prikažemo, a ja hoćete da vidite. Evo ga sad ti, tečemo. Jao, vidi, dajde prvo, brate. Vruće, a? Bravo, a? Mislim da vam kažem, društvo, Tebrix, ovo, ono, mislim, pozdrav. Od sada ću se ja malo više družiti sa kamerom, Colu ćemo zatvoriti u neku štalu da smrde. Page je young, strong and crazy.